kuchoka pakumangidwa pa vitumbiko mumba ndi zonena kuti sipanapiteso tunde kuti olo 2 hours kunapezeka zoti Chimwendo Banda nayenso akuti watapidwanso kuteko ali m'manja mwa polisi. Kodi nde kuti akuti iyeyu nde pa mlandu wotani? Of course vitumbiko mumba sitinakupatsenso ni mlandu wake, tikufuna betu tizipereka madetail onena kuti no they are reliable yeti mukhoza kuwagwira osangoti zimene anthu akukamba m'masamba mchezo ndeti yambe ndi Chimwendo Banda amene. Okay, Chimwendo Banda akuti iyeyo ndi anaona kuti no kadamvetsedwa kusakidwa kazinani motani basa dangonyamuka yekha wautali kukazipereka ku area 30 moti mkulu ameneyo ndikuti akunsungira ku area 30 ndipo ndizoona kunena kuti pakanali panopa wamangidwa mkulu ameneyo. Komano kodi mlandu wake akuti ndotani? Sopano iyeyu zomwe zamveka ndizonena kuti ngakhalebe mneneri wa polisi Laelo Chintembo wangotsimikiza kuti ndizoona tammanga Chimwendo Banda, komano padzatu amatiso akaterera anthu akumbali kwa amapezeko kuti no akatsina khuru anzawo akauza nzawo kenako mlandu uja nkupezeko zoti wadziwika. Akuti mkulu ameneyitu akumutchaja nkhani yonena kuti ankafuna kupanga attempt murder, ankafuna kupha munthu mwayiona imeneyo akuti attempting murder. Suspected kuti no anapanga attempt kuti aphe munthu, nde munthu amene ankafuna kumuphayo sitikudzudzula ni ndani mwayiona. I think apapa ndi pamene no uyu Laelo Chintembo yemwe amayankhulira polisi kuno ku Malawi adapezeka zoti adaganiza kuti akhaleze tasachite kukamba madetail ambiri, akufuna ndi kuti akamapereka madetail akhala adzanso ogwirika kumbali yawo, koma akuti iyeyo ankafuna kupha munthu. Koma adzifunsabe funso loti kodi iwo adza amene amaonekera Chimwendo Banda aja kodi anakakwanisa kuti aphe munthu in terms of kunoti wokha kapena mwina mwake anaruma munthu hitman kutuma tinyambawo tinatake kuti tipite basi tikaphe munthu. Ayi zimenezo ndi zomwe tikhaye tikuziva makamaka polisi ikafunanso kupereka madetail okhudzana ndi mlandu umenewu, komanso ndikuti akhala akutsimikiza bwinobwino kodi ndi umenewu kapena anthu akungokamba, komano zimene zamvekabe mogwirika reti takuza zoti ife kumafuna tizibwesabe zogwirika. Mwaonera vitumbiko mumba sindinakupaseni nkhani yake bwinobwino, koma tikupasansoni akunena kuti no iyeyo Chimwendo Banda amafuna kupha munthu attempting, okay suspected akunganizira kuti ankafuna kupha munthu. Ayi menemo ndimene zikuyendera ndekuti lero lokha kwamangidwatu anthu awiri vitumbiko mumba ndikuzamangaso a Chimwendo Banda amene wawa. Of course Chimwendo Bandawo akuti anachera opita okha kukazipereka kumeneko, koma pokambanso ndekuti timanena kuti pali list ya anthu yomwe kufuna imangidwe mwayiona. List iyo ikanatuluka koma imatuluka ngati mwa propaganda. Chimwendo Banda anali mu list imeneyo sumu. Tsopano apaso ndekuti tachongaso kuti napa list imeneyo Chimwendo Banda zinali zoona kuti amayenera amangidwe ndikoma amangidwamo. Awawa vitumbiko mumba amayenera amangidwe kuvekabe zambiri kumakamba zoti achinaneki chakwera uko gulu limenelo basitu zomwe zikuyenda, koma tikhati kumatsimikiza kuti odi mawu aso ni ndani amene atamangidwe. And as usual tikhabe tikuwuzani kuti tiyenda nanu limodzi. Chatingakambe za Chimwendo Banda ndichonena kuti akulu amenewa adachuluka mphamvu. Mukumbukira magayi anachuluka mphamvu zonena kuti no amachita kusowetsa nazo anzawo mtendere, zimene zoti zinayizoona zake. Akakhala anyamata aja amanyamula riziko aja pokamba amanena kutiso akuti chairman wawo bwana wawo wankulu analinso iwowa mwayiona. Zozonsezo zinkhani zoyipa zimangozungulira around iwo, komano kunena kuti no iwowa anayinumbo nogwirika bwinobwino kuti anthu amene amapanga zimenezo. I think iyi nene nkhani yoyamba yokha imene yafika kuti mpaka na amangidwa nayo yonena kuti amafuna ati akaphe munthu, koma kunena kuti anaruma anthu kapena munthu wake ni ndani zinakhala motani tikuti polisi ikhala ikutipatsa. Pokamba zoti tikuti polisi ikhala ikutipatsa omwewo aro Laelo Chintembo amene amayankhulira polisi kuno ku Malawi afotokoza kunena kuti nkhani zonsezi
abwera ndi statement yomveka bwino. Nchifake sanafune kuti apereke ma detail ochuluka. Abwera ndi statement imene mutafotokoze bwinobwino ife apolisi nthawi yakuti tamanga akuti mlandu wakuti. Ndikuti mmenemo ndi mmene tilamve bwinobwino. Kuti mmenemo mankafuna kuphandani nanga zinakhala motani ndefe tisakhala tikupasansoni monga mmene timachitira. Inde ifeyotu we got VC. Nkhani yakesotu ndi imeneyo imene kumveka kunjako kunena kuti avitumbiko mumba akuti amangidwira nkhani imeneyo. Maonena kuti we got VC imene anatulutsidwa muja akuti panalinso zina ndi zina zomwe zidayankhulidwa nthawi imeneyo zimene zinali zopyeza mtundu wa Malawi kazobweretsa chisokonezo kaya. Iyayi tisamangokamba iyayi. Tatiyeni tione pa screen patupo imeneyo titatolera tsopano paja tikupatsani tapeza zonena kuti chimenechitu ndi chikalata chomweno chachoka ku koti ya ku Lilongwe chimene chikuonetsa kuti ndi mlandu wa namba 939 mu chaka cha 2025 ndipo mlandu umenewu uli pakati pa dziko la Malawi versus Honorable Vitumbiko Mumba komanso munthu wina akuti another. Kodi munthu winayo kani ndani? Jesse Kabwira harasamale faba ndezo chita kuonetsa zoti another wake ni ndani ankapanga naye press briefing imeneja. Chabwino apa pande zikuonetsa kuti affidavit in support of a search warrant zokhudzana ndi search warrant izi ndeno apa fotokoza mapoints awo. Points number 1 that my full name and residential address as stated above. Number 2, number 3, number 4, number 5. Pamenepa ndipepa kubwera nonkhani atakuti that I am investigating into the case of publication of false news likely to cause fear and alarm to the public against Honorable Vitumbiko Mumba and Jesse Kabwira. Nanena jarine kuti another ochauta Jesse Kabwira aswaliwe asamale kwambiri. Akunena kuti and zonena kuti ineyo ndikufufuza mlandu okhudzana ndi kupita pa mpajeni pa eya ndikafalitsa nkhani yabodza yomweno inakatha kubweretsa mantha komanso ndi kuti chisokonezo alamwet kututumuka makamaka ku mtundu wa Malawi. Ndipo nkhani imeneyi ikukhudzana ndi Vitumbiko Mumba olemekezeka komanso Jesse Kabwira. Ndetu kuchoka pamenepo tipite pa point number 6 yakuti that during the month of September 2025 in the city of Lilongwe in the Republic of Malawi, Honorable Vitumbiko Mumba and Honorable Jesse Kabwira jointly conducted a press briefing titled "We Have Got It" and any other related press briefings which specifically referred to an alleged fraud by the Democratic Progressive Party. Thus, before the 16th September 2025 general election results were officially announced by Malawi Electoral Commission. Akunena kuti zonena kutiso zimene takafufuza akuti mu mwezi wa September 2025 mu mzinda wa Lilongwe Malawi menemo Honorable Vitumbiko Mumba komanso Jesse Kabwira anapeza kuti ananyamulana ari kumenya alliance ndikuyitana nonso pano chani kukayitana ndi kuti arola nkhani ndikuyamba kuwafotokozera zonena kuti ifeyotu izi zili m'manja mwathu ndati tikunali tikufotokoza mbenemodzi DPP iyo ifuna ibere chisankho ifuna ibere mavoti chani zambirimbiri kuyankhula sitilola zono tiberedwe mavoti amene ofaizi zinde zonse ziri kuzitsatira amene zikuyendera kuti izi zonsezi zinkakambidwa kumanena kuti DPP ikufuna kubera mavoti pamene ndekuti zotsatira za chisankho cha pa 6 September 2025 zinali zisanaulutsidwe ndi ameki. Mwayiona imeneyo ndakuti zimenezozo ndi zimene zinali ngati zinakatha kubweretsa anthu kumenyana chisokonezo. Mwayiona inanso ndekuti mwina kukhumudwa kumene shock akutero ka alarm and shock panic mwina anthu anakatha ndekuti kutikitana
funa atibere sankho pamene ndi kuti meki inalisanalengeza kuti zezo sinali nkuthekera kobweretsa ndiro kuti chisokonezo ku mtundu wa Malawi fwa zonsezo zinali nkhani zabodza akuti false news. Ndifo ya zimenezozo awamanga kuti akayankhe mlandu okhudzana ndi zimenezo Vetumbiko Mombawa komanso winayo ajaposa zadapompa tikhatu kubatsanso ndikuwuzani akhala akumuti apa Jessica Bwira fwa ndi dzina lake la chilotchulidwa mene zilili. I think tapanga kava kunkhani yokhudzana ndi zomwe zikuyenda kunzako zokhudzana ndi mlandu wawo komano apolisi anoti abwera ndi ma statement amene azafotokoze bwinobwino ndi ma statement monde mwina mukhala muli madetail eni tidzakhaso tikupatsirani mlandu wake umene umavekera kuti amanga foyotana ananena mawu we got this and anthu kunali frustration zimenezo zona zifukwa zokammangira munthu zanezane. I think apa mmene zafotokozedwera apa pam somehow ndemukhoza kumvesesa bwinobwino kuti chikuchitika ndi chanet timva bwinobwino choka kwa polisi bwinobwinonso. Stay with us inuyo tu stay tuned, subscribe, osapezeka zonote mukuchoka apo chifukwa chani we got VC akuti